Sanibonani, molweni ndiyanamkela kweSASA-TV ngesiXhosa. Umseleki uke edibenise noMakhumalo, ubuziwe umseleki ngento yakhe noMakhumalo ke watsho into yoba no, bona sebephambene kakhulu, omnye uya le nomnye uya le, kangangoba umenshine into ethi uMakhumalo ke akasamthandi xa ethi ukujonga. Uyambona vele uba akasamthandi, into nangeke ade atsho, kodwa kuthi ndiyambona uba uthi ke uyabonga ngepleyiti lamasimba. Into eze yade ya-explainwa ke kuthiwa uthi thank you for nothing. So uthi ke nguMakhumalo lo mbulela ngepleyiti, masithi ke ipleyiti yesikhohlela ke if besiyithetha ngesiXhosa. But ke xa sekune-language enjalo guys eseyisetyenziswa ke ngutata uMseleki, loo nto ithi nyhani kubi kakhulu kuye noMakhumalo, akho kwanto imnandi njengangoku. Sizokhumbula into yoba kule sizini edlulileyo wayethe bawuthi ze baphinde babe rayithi bayithi kude kubhubhe umhlaba. Asazi ke umhlaba uyobhubha nini ize ube yena noMakhumalo barayithi. But ke uMakhumalo naye guys uthe xa ebuzwa ke ngento edibanise noMseleku kuba kanti isukele phi yonke le nto, wathi yena isukele mhla wayecula ingoma eyayithi mabahamba abahambayo sosala siyicenga. Uthi wayimosha apho ke sithi yena she felt like they were no longer building but breaking, because kaloku uzokhumbula into yoba oyena mntu ebesapota kakhulu uMseleki kuyo yonke into edibanise noGwakhe Sisithembu nguMakhumalo more than abanye abantu ke, noba sesibona ke ngoku into yoba yena nguye mntu usekhutshile ecalweni ke. So xa ebuzwa ke ngoku number 5 ke uMakhumalo uvele wathi nje ngubani na lowo, because yena akanayo into emdibanisa naloo mntu le and akanangxaki nento enaloo mntu leyo. So akho nto angayiphawula ngento edibanisene no-number 5. So akazifaki nozifaka into edibanisene no-number 5. But sokhumbula into yoba nangelaa xesha yayiculwa le ngoma ithi mabahambe abahambayo, umntu eyayimcaphukisile le nto kwakunguMayeni ehlangene noMangwabi. Yena wayengena-problem, but i-problem yonke ivele after sele kuthethwe ngu-number 5. So no-number 5 ethathwe futhi ngakwi-area yakhe. Iqale apho ke. So asazi ke noba kukhona iindawo esingazange siziveze ezidibanisa nento yoba naye wakhe wayicaphukela ngelo xesha, but ke uthi yasukela apho into ngavani kwakhe. So ke uyavela ke guys esemzini wakhe, kumzi wakhe mhle ke uMakhumalo. Uhamba ne-sister yakhe ke bayabuka ke, yambuza i-sister yakhe uba ke ngoku uMthombeni uyeza na apha. Uthi omnye hayi akezi, wagqibela ukuza apha ngokuya wayezobona kusenziwa ii-renovations. So akazifaki, akho nto itheni ngaye emzisa apha. So uyivezile ke nephathi yoba ke umthetho wakhona abavani bona beNoMseleku ngale ndlela into yoba akazi uba kwenzekani emtshatweni wakhe, kodwa kuyayazi into yoba akayi ndawo yena emtshatweni wakhe. Ethi iyohlangana ke mhlawumbi emathuneni, ngoba kaloku uMseleku akasezi phaa kwakhe. Uthi wayiqhela kwa into yoba yena uyazihlalela, akho nto itheni, une-peace of mind nje futhi. Wabe sesitsho ke into yoba zikhona ezinye izinto ke guys ezingakukhupha ke emtshatweni, into ezifana nokufa nokuphila. And ke zikhona ezinye izinto ezingakwenza uba uhlale ke emtshatweni wakhe, uzifana nento yoba ke ungahlala emendweni wakho kumnandi kukubi, yena akaziboni esiya ndawo kowakhe umtshato, uphelele phaa. Kodwa ke guys uyivezile iphathi yoba umzi lo yena uzakhele, ngoba bene-language ayisebenzisayo esithi my decision, my money. So inoba khona ukungavani ke phakathi kwakhe nangale ndlu edibene noMseleku, but ke ngoku xa seyibeka ngolo hlobo imali kabani? Umaye kaloku uthetha ngaye ngemali yakhe. Kanti ke kuqala wayeyiquma yonke le nto esithi imali, bawakhile umzi. But ikhona i-question eyayekhe wayibuza uba nakhile na umzi wakho, wathi ke yena ke wathula kuqala wazothi ekugqibeleni ewe. Wathi ndithi sakhile okanye ndithi nda, kodwa wade wagqibela ngelithi ke because batshatile uzothi ewe sakhile. So uyivezile ke ipoint etshoyo into yoba vele imali yeyakhe, that's why ezidisayidele into yoba uthenga phaa umzi wenza njani. Enye nenye into ke akasayingeni ke guys kumaKay, sazi ke izophelela apha eyakhe noMseleki, kodwa ke bona abasavani at all. Enkosi, ndicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.